Wala mo ilang mga ikaw birthday? Ay, sorry. Welcome to adulthood. Wish lang na ako sa inyo na Wala mo ilang wag ka. Ikaw birthday? Usunod ko. Kahilak mo kay kapin. Last ang good. Inhale, exhale. Ana, kamot ano ko. Ana, oh, taste na. Taste na. Nayabo. Ano may... Wish na mo. Sa may wish ni mo. Before ka mo kaoron niya. okay. Kat, I just want you to know na even though we're not that blood related, we're cousins na, and I treat you as my sister. Okay? Although, mas tigula ko ni mo ka ng a year, kabalo jud ka, kabalo ko, kung sa mga struggles, behind your smile, behind of all the things nga gina-face ni mo, jolly ka nga tao, faithful ka nga tao, and loyal ka sa mong friends. There are friends along the way na wala na nato nakauban karon. And yet, dapat kaning mga tao nga naadriya sa imong palibot karon kinagstay sa imong who stand by you. And I'm really proud of you. Na kabalo si Lord, na proud po siya sa inyo ha. And each one of them, ay proud sa inyo ha kung unsa ka nga tao karon. And keep praying. And that's all my wish sa inyo ha. Wala lang sila si Hazel. Yan, We've been together since childhood, di ba? Sige ako po yun sa inyong walay every summer. And then, watching you grow up into this amazing young lady. And may your journey into adulthood be filled with happiness and dreams nga ma-come true, and kuan kaning i-cherish ka sa mga people na i-cherish po nimo. And wishing you a future full of blessings. Happy birthday! Ginabira pa ni mong palda, niya mag-rage bait dayon ko, niya mahilak dayon. Ikaw po, kay maldita kaayo, mangusay og matulog. Dugay pa jud kayo pukawon. Niya, maldita man kita duha, mukalit ragtukan. So muhilong na nandiyon si Bijoy ug mag-uban ta tulog. Pero kidding aside, we saw each other sa atong happiest times and downside. Especially sa happiest kay nakita jud ta nimo. Murag mas nalipay pa ka nako. Tong pakaulaw sad nato sa CR kay nagkanta-kanta ta niya, yabag kayo. Nya nakita po na ako og paunsa ka nagpa-music ko. Only love can work like this. Jijimon. Tapos maglakaw-lakaw, magterno jud. Nya og moadto balay didto ra jud ko makalaag og gaysano kay gamsa gaysano ra may malaagan nato. Mao na to, I wish you a healthy, happy and prosperous life. Unta ma-achieve nimo imong dreams nga librihin ko og nana kay trabaho. Tapos continue to believe in God, and once again happy legality. yes, thank you so much. Actually, yung mga kasabayan niya na pagtagpo ng gulo. Happy birthday! Kapir, kahilak niyo eh. Thank you, Dad, for always being there for me, even though we're far apart. Distance. Distance has never stopped you from making me better. You acted like you that I could always run to. Pumunta na siya sa mga at relax siya. So mayroon tong chicas.
May mga problems na ako. Thank you for always comforting me whenever I'm at my lowest. I'm always grateful that I have ate like you as you step into adulthood. I hope you never stop believing in yourself. Keep chasing your dreams, stay humble, and be kind to everyone. Never forget how capable and love you. Happy birthday once again, Ate. I love you so much, and and I hope this new chapter of your life brings you all happiness, success, and blessing you truly deserve. I love you, Ate. Okay, thank you, Kat, and welcome to adulthood. Today is a very special day kaya we are all celebrating your, not just your 18th birthday, but also the amazing person you have become. It feels like just yesterday, we were only little kids nga every summer. Inigwa na yung klase, ginalook forward ang pagtapok-tapok nato sa Kidapawan. And our time together was mostly during summer lang jud, summer vacations and family reunions. Those moments may not have been every day, but it became some of not only mine, but also our favorite memories together with our cousins, titas, titos. Every visit was filled with laughter, stories, and the joy of being surrounded by our family. Sa una, sige pa ka na mag-awayon kay maldita kay kasama. And number one enemy jud nimo kay si Kutkut. Pero as we grow up, nanatay iyang personality na medyo nag-ulawanay na dito sa isa't isa. Pero pag isa lang katapukan niya, magstoryahanay na kay bungkag na tanan chika nga kanang ginataguan na to from our favorite cousins. Pero anyways, as you step into adulthood, remember that life won't always be as easy as you think. Kay there will be moments na ma-challenge jud ka, but never ever doubt your strength or your ability to overcome them. Believe in yourself, especially sa imong pag-eskwela and everything that you do that make you happy. If kapuyon, pahuway kadali o padayon na pod, kay ingana jud ang kinabuhi. Karon kay college na ka, dili jud maiwasan na ma-question mo imong sarili about sa imong mga decision sa imong life, kay feeling mo nga dapat planato jud tanan para kabalo ka kung asa ka magsugod, asa ka mahuman. Pero focus lang jud sa goal kay everything will come smoothly lang jud. Also about sa love life and even friendships, never ever settle for less than you deserve. Love yourself first kay when you know your worth, you'll recognize the people who truly value you. May your journey into adulthood be filled with countless blessings, happiness, exciting opportunities, and meaningful friendships. Enjoy every step of this beautiful adventure. Once again, happy 18th birthday. Yes, thank you so much. Day, Ate. Today is the start of a beautiful new chapter in your life. You are now a young woman, and I could be prouder of who you are becoming. Ate, thank you for your love, your guidance, and for always being there for me. Thank you for strength and light you bring to our family. I pray that God blesses you with happiness, good health, success, and peace in everything you do. May all your dreams come true because you truly deserve it. No matter where life takes you, you will always have me cheering for you and supporting you. I love you so much, Ate Kata. Yeah. Originally, I'm not close to you at all. We aren't close at all. So it should be my sister be here. So I'm gonna say this on behalf of her. Congratulations for making it here, and I hope you live a happy and prosperous life. Davis na. Ang gusto na ako ingon kay gusto lang sige at away kay gusto na ako maingon na nakikita gusto sige ta pero ang may gusto sige ta po dito ato yung kanang XMU nga sige ko ta sorry ako to yung future nga maging asawa nga apa
Thank you so much. Dito iba akong kadila. Nga mo step into ka sa adulthood. And akong wish sa imuha kids, I hope nga all your hard work will pay off, and then I hope nga ma-find yung imuhang dreams na gusto nimo. And then I remember sa una nga tapok ka sa kwarto kay mag-storya tag bisag unsa yung magkaihi. Ang katawan niyo kay makakaihi ko. Magkina akong mga memories nga dili na ako malimtan. Nga gispend ako together, and I wish you all the best, and I hope that you will become that woman that God created and wanted you to be. Happy birthday again. To adulthood. First of all, I'm really happy nga namigot ako. Like, hindi ko expect nga ganito ako close kay first week pa lang sa college kay among teachers daghan na kayo para isa ka tuig daghan na kayo pagbabangon din. And thank you for being my friend, even though magkaroon na magkailan yung birthday ako na lang sa birthday. Advance birthday pa karon? Ayan ang mga awa mo. Advance kayo. I hope our friendship will last until mag-graduate na. And always remember na nara ko din for me. No problem. But okay, rin kayo nga. Makapanap ka sa ako. Mahina. And God bless you. That's Thank you so much. O, ikwatong cake ko. O, yabog ka ng feelings. Kabang ngani. Happy birthday to you! Sikawin dah. Ate. God bless you. Maulang. Uy. Kinuha ko. Mga mata mga mother, no? Kay diha yun na ang may balaan to. Kung sa mga signato ni Althea. Althea pala. Yeah, wish mo na, mami. Taas-taas, di ba? Kulbaan mo ko eh. Katawa ko dito. Murag ka lang muturo naman da. Bitaw ay. Ang akong ang mission Happy birthday ko. ako. Ang amo ang alahilan sa una. Nga dili magpatulog. Kamay pa, grabe magpahilak. Grabe magahilak. Nga og sa daycare pa siya, dili pwede siya og kanang biyaan mo ginanglan adyo ko sa puntahan kay di bao kanang dili siya pwede nga mawala ko sa iyang pananaw kay gusto gyud na naara ko pero may kung karon wala mga away nagmami. Bitaw na ka ng happy 10th birthday. Naghimo manggugog ka ng kape ba na wala nga akong gisulat niya. Tigliwag na nung ko karon og unsay imong istorya. Ang ako lang ikuan sa imuha nga ibutang sa imuhang kanang sa imuhang hunahuna alimpatakan ang words nga self-control. Ayaw na wala kay kung nakakain ng mga words kabalog ko nga taas ang imuhang makabuot o kabalog ko nga naningkamot man jud ka sa imong pag-eskwela kay binuangan ganita mo nga paabsinon ta mo di gyud mo ma-absent. Gisulayan ra ta mo ana nya. Sa ko ba istorya ha? Karon nakita na nako proud ni sa imuha o karon nga nagagawon ka og pink natuman jud ang imuhang pangandoy nga magdibo ka guwapa kay ka karon og sana ang ilahang mga wishes sa imuha matuman kay dili na lang siguro nako tas-on mo na lang to
Basta ang words nga ako ang ipabutang na ko sa mga kuwan ang self-control. O ginaot nga kining kandila nga makahatag kini o kahayag kanimo sa imuhang pagdako. Nga unta kamo ni Karen nga magsubay mo sa dalan nga matarong nga dili mo hisalaag sa batuon. O mawalang siguro to. Maayong gabi dahil kaninyong tanan. Daghang salamat. Thank you so much, the mother of our debutant. Okay, next we have ang ating mga